Stu ghjocu hè di favurizà a cuncentrazione, u calculu mentale, à la dote di a lingua corsa ind'è a persona anziana. U listessu travagliu hè fattu da Jean-Pierre. Jean-Pierre, c'est monsieur Jean-Pierre. Pardon, hein, si j'hésitais. Où j'en étais ? Jean-Pierre, animateur serviziu LCC. Cù quattru classi di u primariu. Quatre classes primaires. Ouais. Je crève. Oh. Où j'en étais ? Quatre classes primaires. Quattru classi di u primariu. Ch'aviamu digià furmatu annu fin di ghjinnaghju. Anne Félicité, Jérôme, c'est moi. Eh ben, c'est mal écrit. Eh, vous avez votre nom, hein ? Pour l'écrire avec un J, on l'a écrit avec un G. Jeanne. Par là, hein ? Oui, c'est là. José. C'est moi. C'est vous, je sais. Nadine, qui est à l'hôpital, la pauvre. La pauvre, oui. On espère que ça ne sera pas grave. Et l'altra residente de l'Olive Bleue. Accuglieremu sti sculari da pudè ghjucà à morra è fassi un vispirinu. Qu'est-ce que c'est un vispirinu ? Chì hè ? Ah. Incun elli. Ringraziemu à Muriel. Muriel, oui. Duve hè ? Muriel, c'est notre psychologue. Je la connais. Oui. Mais c'est, on la voit tous les jours, la psychologue. Excusez-la. Excusez. Ah, ringraziemu à Muriel, psicologa è à Jean-Baptiste, animatore, d'avecci aiutatu à urganizassi tutti. Tuttu. Bravu, Jérôme.